Чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалланӑ ӗҫсем ҫулталӑкӗпех иртеҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче мухтавлӑ поэтӑмӑрӑн пултарулӑхне кӑмӑллакансем, чунпа унпа ҫывӑх ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш халӑх поэтне Геннадий Айхие чӑваш ятне-сумне ҫӗклекен чи пултаруллӑ, харсӑр ҫыннисенчен пӗри темелле. Геннадий Николаевичӑн пархатарлӑ ӗҫӗ вӑл французсен, поляксен тата ытти халӑхӑн сӑвви-юррине чӑвашла куҫарса пичетленнинчен те, чикӗ леш енче чӑваш поэзийӗпе паллаштарнинче те лайӑх курӑнать. Унӑн пултарулӑхӗ чӑваш литературин аталанӑвне пысӑк витӗм кӳнӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче шӑпах та унӑн сӑввисене кӑмӑллакан, пултарулӑхне тишкерекен, ӑна ҫывӑх паллакансем наукӑпа практика конференцине пуҫтарӑнчӗҫ. Геннадий Николаевич Айхи вӑл маншӑн хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ чӑн-чӑн чӑваш ҫыравҫи. Мӗншӗн апла калатӑп-ха? Мӗншӗн тесессӗн Геннадий Айхипе хӑйӗнпелен эпӗ тӳрӗн лайӑх паллаша пӗрне-пӗри пӗлнӗ. Эпир Геннадий Айхи умӗнче парӑмра. Ҫав парӑмра пулни эпир паян ҫак тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнса хамӑрӑн мӗн пӗлнине, ӑна мӗнле хакланине эпир пӗтӗм халӑх умӗнче пӗлтеретпӗр. Юбилей каҫне халалласа Геннадий Айхи тӗнчене уҫса паракан ӳнер куравӗ те уҫӑлчӗ. Хӑйне евӗрлӗ картинӑсемпе паллашнисӗр пуҫне кунтах тӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсене, сӑнӳкерчӗксене, паха кӗнекесене тата ытти экспонатсене те асӑрхама пулӗ. Наци вулавӑшӗнче паян ҫавӑн пекех Геннадий Айхи пултарулӑхӗ чикӗсӗр литература каҫӗ иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.